Hás gorí ó báiyain, ki cúndor lage só Allar pak Kuran. Aijja eggúa báiyoré de asé dilor mazé rahámot diyé Allaye, íbar zati thiyattún de asé prai 1400 foijjonto Kuran Córif diyé ekkán ebzohánar modé. Hás gorí aijja diyó de bái ibáre hoó de ó bái, sóab óiye ki no, fuaindór Kuran Córif fora loi, one buzí faribá de ki, one ekkán bála zagar modé onor hámoni thiañ estemal goijjó diya. Tóile age añára ekkána gorí fuaindór Kuran Córif foredde, híyan ekkána gorí saiyum, bad baki de asé, imam sábe ki hoódde dua gorédde híin de asé añára fúni saiyum. Toó bái, deikkó né ki cúndor gorí Kuran Córif forer gura gara fuainné, eçé etim fuainné asé, síñor fuainné asé, tará asé, Kuran Córif foredde yián, macállah, bicí kúci laiggé Ainur Kamalottún. Itará ehón arekkán rikuwes gorér, ze honó uggúa báiyoré hoitó saádde, añára de asé ezzur kuruta, mani dóla dres, mani fen, kuruta, thikka, endilla honó uggúa báiye zodi añára di fare de dekíle, añára nomás foribár cómot dua goijjúm, bái híballa sóab foóñsibó, bái híbar bafmallái sóab foóñsibó, hás gorí añára de asé zurai nofarí de sórotoré, onorá de asé Kuran Córif riyal diyó, cúkuriya. Te faródde dekíle onorá de asé añárallái ezzur ezzur kurutar, mani ki, rikuwes gorídde, cúari gorídde, zodi cé di faródde dekíle becá beci cúkuriya óibo. Ar zibá niki eçé konthák lombor dekór, e konthák lombor ibár modé onorá konthák goillé hámaka e fuain ínoré kuruta yó di faribá. Ar imam sáb edde fuain íne itará zubanottún ki hoódde híyan ekkána gorí añára fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añí onorár bái Robiul Alom. Ji, hás goríyoré, alhamdulillah, Insaniyot TV channelor zoriya diyan tinnan hefzohánar fuaindóre, endilla etim fuaindólla buli Kuran Córif ar kuruta ar uggúa uggúa hánar feket bottáno diya giyé. Te alhamdulillah, e hefzohánar fuaingíne yó bicí azzu gorér. Toó kessúye kuruta gat di farer, ar kessúye gat di nofarer. Toó hás gorí híyanolla buli, e hefzohánar fuaingínolla buliyoré kessú háfes sáb ókkol ar fuainde bicí azzu gorédde, uggúa dua kuruta, tarfor ekkán ekkán foori, uggúa cáda kuruta ari ziya, zuzu cáda fucár loiyóre ekkán ekkán foori loi fuaingíne bicí azzu gorér ziya. Toó hás gorí híyanolla buli ekkán video diya zar, ar híyanor háfes sábe kessú hotá hoibó, toó onorá fúniba diri ziya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, beci beci cúkuriya Insaniyot TV channelor. Toi hás gorí añár bái, boro bái Nur Kamal báiyor dara beci beci faida ókkol eçé ódde dehá zar. Alhamdulillah, bout hefzohánar mazé endilla kuruta loiyóre fucák findé, añárattú beci beci cúndor lage. Sei hísabe añárar hefzohánar fuaindínoré yó ezzura ezzura fucák loiyóre, cáda fucák loi, uggúa uggúa foori loiyóre, toi héndilla Nur Kamal báiye añáráre gorí dibó buli acá gorír. Toi añára beca beci yiánor mazé kúci óiyum ar Nur Kamal báiyolla beca beci dua háir goijjum. Assalamu alaikum. Ji, hás goríyoré yián ódde Insaniyot TV channelot diya zar diri ziya. Te fuaingíne só bicí azzu gorér, gura gura fuain, kessúye kuruta gat di farer, kessúye gat di nofarer ziya. Te alhamdulillah, híyanolla onorá zodi kessú endilla báiyain ókkol tákile incállah e etim fuaingínolla buliyóre, gorib gandar fuaingínolla onorá kuruta de ekkán ekkán foori loi di, surot gorí di faribá. Añár loi alhamdulillah endilla bout báiyainde dibolla buli hoiyé. Te onorá video gán faiyóre cúndor zuhazuk óiyoré incállah di faribá ziya. De futiya gorí ho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Oinno hefzohánar mazé kuruta de findé, dóla foori de, hín añáttu beci cúndor lage. Hefzohánar mazé diyé buli añára beci onolla dua goittám. Añárattú beci cúndor lage. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.